Ar an líne liom anois tá Ciarán Ó Muirí, Comhordaitheoir an Chomharchumainn Aniar. A Chiaráin, fáilte go dtí an clár. Go raibh maith agat. A Chiaráin, tá torthaí an olltoghcháin go léir istigh agus mé ag caint leat ar raidió inniu, maidin Máirt. Agus chun breathnú ar an mórphictiúr ó thaobh líon na dTeachtaí Dála do na páirtithe is mó, níl ach mórbuaiteoir amháin, nach bhfuil? Bhuel, is dócha go bhfuil an príomhbhuaiteoir, is é Sinn Féin gan amhras, ach tá Comhaontas Glas ag ceiliúradh chomh maith freisin agus na Social Democrats, tá siadsan lánsásta le cad a tharla freisin. So tá roinnt daoine éagsúla ag ceiliúradh ó thaobh an toghcháin. Tá sé an-deacair a thuar cé a bheidh sa chéad rialtas eile. An dóigh leat go bhfuil seans maith ann go mbeidh olltoghchán eile fógartha sna seachtainí nó míonna atá amach romhainn? Ní dóigh liom go mbeidh olltoghchán eile ag teacht chomh luath sin. Má fheiceann tú sa stair, is rud nár tharla riamh. Agus má feiceann tú ar Fianna Fáil agus Micheál Martin, cén fáth go bhfuil siadsan ag dul isteach arís ag olltoghchán? Seans go mbeidh an na torthaí níos measa ná a bhí siad agus is an rud céanna le Fine Gael. Ní dóigh liom go bhfuil aon suim acu dul ar ais anois. Measaim go chuala mé Leo Varadkar a rá go bhfuil muintir Fine Gael sásta dul ar na cúlbheinsí san opposition anois agus tar éis 9 bliain sa rialtas, b'fhéidir is é sin an áit go bhfuil siad ag iarraidh a bheith am a chaitheamh seachas dul isteach in olltoghchán arís. Mar gan amhras beidh Sinn Féin ag cur i bhfad níos mó iarrthóirí sa chomórtas agus ní hé sin rud atá Fianna Fáil nó Fine Gael ag iarraidh a fheiceáil. So mar sin, like, bunaithe ar an stair, fiú má téann tú ar ais go luath sna hochtóidí nuair a bhí 3 olltoghchán taobh istigh de 2 bhliain nó rud éigin, gur bhí rialtas ann ar feadh 6 mhí nó rud éigin agus theip air ach thosaigh siad é. So gan tosnú le rialtas a chor ar bith ní dóigh liom go bhfuil sin ag teacht. Ok, tá sé ráite ag Fine Gael go soiléir nach mbeidh siad ag dul i gcomhrialtas le Sinn Féin ach tá seans maith ann, an aontaíonn tú, go nach mbeidh Fianna Fáil ag dul i gcomhrialtas le Sinn Féin freisin? Ó thaobh sin, ó thaobh Fine Gael a rá é sin, bhuel, saghas níl sé de rogha ag Fine Gael. Is dócha go bhfuil, go bhfuil daoine dubh dóite leis an rialtas Fine Gael tar éis 9 bliana. So níl siad ag iarraidh Fine Gael a chur sa rialtas arís. So tá sé sin saghas éasca a rá mar ní hé sin an rud atá atá daoine ag caint faoi. Ó thaobh Fianna Fáil, bhuel, yeah, is, measaim go bhfuil sin an rud is soiléire go bhfeiceann tú é. É sin freisin go bhfuil an seans deireanach ag Micheál Martin chun a bheith ina Thaoiseach nó fiú chun a bheith in sa rialtas arís mar mura théann sé isteach sa rialtas anois measaim go bhfuil sé críochnaithe. Ní dóigh liom go bhfuil muintir Fianna Fáil. I mean fuair sé an job arís tar éis an olltoghcháin i 2011 tar éis go d'éirigh Brian Cowen as. So mura déanann sé rud éigin anois tá a ré thart agus tá an am críochnaithe do Micheál Martin. So measaim go bhfuil suim aige agus an dream sin atá timpeall air rud éigin a dhéanamh. Déarfainn, like, muna théann sé i rialtas le Sinn Féin go nach mbeidh sé mar cheannaire d'Fhianna Fáil i bhfad eile ach tá, níl sé ró-shean fós so seans go mbeidh sé ina Theachta Dála ar aontaíonn tú ar feadh roinnt mhaith blianta eile agus fiú b'fhéidir muna bhfuil sé mar cheannaire d'Fhianna Fáil go bhfuil seans maith ann am éigin go mbeidh sé ina aire rialtais arís. Bhuel, tá, b'fhéidir go bhfuil seans beag ann. de sin. Ach is é sin saghas duine a bhí ann nuair a bhí Bertie Ahern ann freisin. Is b'fhéidir go mbeidh an you know duine nua ag iarraidh fáil réidh leis an dream sin go léir agus níl mórán seans dó teacht ar ais. Bíonn a lán daoine níos óige agus níos ocrasaí mar a déarfar. So yeah, measaim féin má tá seans ag Micheál Ó Máirtín is an seans inniu chun rud éigin a dhéanamh ní ní todhchaí. Ok, bogfaimid ar aghaidh faoi cúpla páirtí níos beaga eile. Bhí toradh, mar a luaigh tú, bhí toradh maith ag an gComhaontas Glas, nach raibh? An-mhaith, nach raibh? Yeah, yeah, sármhaith, yeah. Is dócha is an tionchar ón Greta Thunberg agus an rud sin go léir, tá sin ag tabhairt an-tacaíocht do Chomhaontas Glas. Bíonn a lán daoine ag caint faoin cúrsaí glas, cúrsaí timpeallachta, caithfimid rud éigin a dhéanamh, tá an domhan i bponc agus ó thaobh daoine óga is rud go bhfuil siad in ann a thuiscint agus yeah bhí na, bhí an Comhaontas Glas ana transfer friendly freisin agus mar sin yeah, yeah bhí lá iontach ag, ag muintir Ghlas. Agus cad faoi Páirtí an Lucht Oibre? Yeah, is ceist mór é sin do Páirtí an Lucht Oibre anois is dócha. Thosaigh siad le 7 suíochán agus tháinig siad ar ais le 6 agus tá ceist mór anois faoin cá bhfuil siadsan ag dul. Chaill siad a lán áiteanna ar an eite clé don People Before Profit Solidarity agus na muintir mar sin agus chaill siad an centre ground b'fhéidir don Sinn Féin agus chaill siad roinnt den sean-mhuintir lucht oibre do na Social Democrats freisin. So is dócha go bhfuil ceannaire nua de dhíth ag Páirtí an Lucht Oibre chun tús a chur leis an próiseas agus i ndiaidh sin b'fhéidir gcaithfidh siad caint leis an Social Democrats. Is deacair a rá cén áit mar de ghnáth tar éis an páirtí, tar éis droch-olltoghchán ag an páirtí go mbíonn siad in ann teacht ar ais i slí éigin. Ach ní fheiceann tú chomh minic sin tar éis drochtoghchán mar a bhí sé i 2016 don Páirtí an Lucht Oibre go dtagann siad ar ais 4 bliana ina dhiaidh sin níos measa. So ceisteanna móra don Lucht Oibre, yeah. Luaigh tú go raibh toghchán maith ag na Daonlathaigh Shóisialta freisin. Ar mhaith leat rud éigin a rá fúthu sin? Yeah, bhuel is dócha go bhfuil an meas ann don Christine Murphy, Catherine Murphy agus Róisín Shortall agus bhí siad ag fanacht le seans chun cúpla Teachta Dála eile a fháil agus braitheann sé, bíonn a lán ádh i cúrsaí polaitiúla freisin ó thaobh Cian O'Callaghan, fuair sé suíochán sa Dublin, Dublin Bay North, an dáilcheantar sin. Ach d'éirigh Tommy Broome as agus d'éirigh Finian McGrath as ag an am céanna so bhí 2 shuíochán le fáil ann so fuair sé an suíochán ansin. Is dócha mar a dúirt mé tá tá siad ag fáil a lán vótaí a bhí ag Labour uair amháin. Sin an áit ina ina fuair siad suíochán freisin. Fuair Gary Gannon suíochán agus is beagnach gan seans suíochán Joe Costello ón Lucht Oibre a fuair sé. Sin na daoine atá ag vótáil ar an centre left, saghas an dream sin agus sin an sin an áit ina bhfuil an Social Democrats in ann a dhéanamh. Agus tá seans maith go mbeidh siad ag éirí níos fearr mar is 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 polaiteoirí maith iad Cian O'Callaghan agus Gary Gannon freisin. Níl an méid eolas agamsa faoin beirt mná nua a fuair na suíocháin i Corcaigh agus i Cill Mhantáin ach gan amhras beidh siad go maith sa Dáil freisin so cuireann sé sin níos mó brú ar Páirtí an Lucht Oibre agus seans go mbeidh na Social Democrats ag fás is ag forbairt sa todhchaí. Agus cad a cheapann tú faoin toradh a bhí ag People Before Profit agus Solidarity? Yeah, má fheiceann tú ar ais chuig an toghchán áitiúil agus an toghchán Eorpach anuraidh, ní raibh lá maith acu ar chor ar bith. So is dócha go raibh siad sásta go leor teacht ar ais le 5 suíochán. Chaill siad Ruth Coppinger agus is cailliúint mór é sin. Ach is dócha go mbeidh siad sásta go leor, go háirithe ar an lá a bhí dochreidte do Shinn Féin agus aon duine a bhíonn ag vótáil de ghnáth don People Before Profit Solidarity, is cosúil go raibh siad ag vótáil Sinn Féin, fiú go raibh siad ag vótáil Sinn Féin uimhir a haon agus People Before Profit uimhir a dó agus tháinig tháinig a lán duine Teachta Dála ón People Before Profit Solidarity fuair siad a suíochán ar an uimhir a dó ó ó Sinn Féin. So yeah agus arís an dream sin is dream atá lán le taithí agus tá siad tá siad cuíosach sofheicthe sa Dáil. Cloiseann tú iad agus bíonn siad bíonn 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 tuairimí láidir acu. So yeah is dócha go bhfuil siad san áit nua freisin mar le Sinn Féin saghas an páirtí is mó is is talamh nua don People Before Profit Solidarity chomh maith. Tiocfaidh mé ar ais chugat ag deireadh an agallaimh chun caint níos mó faoi Chuan Bhaile Átha Cliath Thuaidh. Ach bhí sé suimiúil just chun luaigh tú an tionchar ag Sinn Féin sa toghchán seo, an toradh a bhí acu. Is cuimhin liom roinnt laethanta ó shin chonaic mé tweet ar Twitter ag rá bhí na iriseoirí polaitíochta san Irish Times ag tuar cé cén líon suíochán a mbeidh ann san iomlán agus idir na páirtithe agus bhí formhór acu ag tuar go mbeidh uair amháin go mbeidh i bhfad níos mó ag Fianna Fáil, go mbeidh breis is 50 suíochán ag Fianna Fáil agus ach ach mar a tharla sé tá siad, ceapaim go bhfuil siad dochreidte cé chomh gearr is atá na 3 páirtí is mó lena chéile agus it's just olltoghchán dochreidte i slí amháin ceapaim sé, ar aontaíonn tú? Á, gan amhras, gan amhras, is an, is an ceann, b'fhéidir an ceann is mó, is stairiúla ón thosaigh an stát 100 bliain ó shin. Mar an rud a tharla ná gur fuair Páirtí an Lucht Oibre 9 bliana ó shin, fuair siad 35 suíochán, díreach leis an méid atá ag, cosúil leis an méid atá ag Sinn Féin faoi láthair. Ach ar an lá sin fuair Fine Gael níos mó ná 70. So bhí an t-athrú ann ag an am idir Fianna Fáil ar an taobh amháin, a bhí ciceáilte amach, agus Lucht Oibre agus Fine Gael. Ach bhí an scéal sin againn sna seachtóidí. Ach an rud a tharla an uair seo, fuair Sinn Féin an 37 suíochán, ach ní fuair Fianna Fáil nó Fine Gael níos mó. Agus is é sin an t-athrú ollmhór. Ach is dócha an rud a tharla ná freisin, má fheiceann tú ar Éirinn agus an áit ina bhfuil an tír faoi láthair, is saghas an Éire ag fás suas, saghas ag glacadh gnáth páirt den tír Eorpach ag an am sin. Mar de ghnáth cúrsaí polaitíochta san Eorpach, Feiceann tú an an Social Democrats ar an taobh amháin agus an Christian Democrats ar an taobh eile agus is cosúil go bhfuil sin an áit a bhfuil Éirinn inniu mar roimhe sin bhí i gcónaí dhá páirtí ollmhór ar an saghas centre right, soft right idir Fianna Fáil agus Fine Gael agus anois tá sé sin go hiomlán athraithe. Is dochreidte nach bhfuil 80 suíochán idir Fianna Fáil agus Fine Gael. Tá beagnach a rá níl níl 70. So níl siad in ann dul isteach lena chéile mar rialtas mar mar níl an an dhóthain suíochán ann. So sa slí sin is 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 é sin an toghchán is tábhachtaí, b'fhéidir, riamh in Éirinn. Tá breis is, nó tá suíochán amháin sa bhreis ag Fianna Fáil i gcomparáid le Sinn Féin ach fuair Sinn Féin an líon is mó vótaí agus tá sé an-suimiúil, ceapaimse, go bhfuil níos mó Teachtaí Dála ag Sinn Féin ná mar atá ag Fine Gael agus nuair a chuireann tú san áireamh gur is páirtí uile-Éireann iad Sinn Féin le vóta ard sa sé i dTuaisceart Éireann freisin. Mar a dúirt tú, is toghchán, b'fhéidir, an toghchán is stairiúla a bhí ann ó bunaíodh an stát. Labhair mé leat ar raidió cúpla seachtain ó shin, Ciarán, faoin díospóireacht a d'eagraigh sibh, an Comharchumann Aniar, le hiarrthóirí toghcháin i gCuan Bhaile Átha Cliath Thuaidh. De bharr go bhfuil Comharchumann Aniar lonnaithe sa dáilcheantar sin, ar mhaith leat cur síos nó rud éigin a rá faoin na torthaí sa dáilcheantar sin? Bhuel, is ceann de na dáilcheantair is mó in Éirinn agus bhí 18 duine ag rith ann agus bhí 80,000 daoine ag vótáil ann so is ceann de na cinn is moille chun an comhaireamh a dhéanamh freisin. Ach, bhuel, fuair Denise Mitchell ó Sinn Féin an chéad suíochán agus is dócha go raibh sin an scéal timpeall na tíre. agus faigheann sí an-tacaíocht ó na comhairleoirí saghas ollmhór, na comhairleoirí cáiliúil Larry O'Toole agus Mícheál Mac Donncha sa cheantar freisin. So ní raibh aon ionadh gur fuair sí suíochán. B'fhéidir an an tslí a fuair sí é. Do bhí uimhir a dó Richard Bruton agus is is dochreidte a scéal freisin. Fuair sé an suíochán sin sa chéad uair i 1982. agus tá sé mar Teachta Dála ó shin, níor chaill sé a shuíochán riamh. So is é sin, is é sin dochreidte an tslí ina bhfuil sé in ann é sin a dhéanamh. Fuair Seán Haughey a shuíochán, sin an ceann a chaill sé tar éis an bank bailout agus gach rud i 2011 ach fuair sé ar ais an uair dheireanach. Ní raibh lá maith do Fianna Fáil ach. leis an ainm Haughey sa cheantar sin, Tuaisceart Bhaile Átha Cliath, agus is Teachta Dála den scoth é freisin, Seán, gan amhras. So fuair sé a shuíochán agus ní dóigh liom go raibh sé riamh i mbaol é a chailliúint. Le 2 shuíochán oscailte, mar a dúirt mé, mar a d'éirigh Finian McGrath agus Tommy Bruen as, bhí comórtas mór ann ach. Aodhán Ó Ríordáin, do bhí sé ina Aire Stáit agus bhí sé ina Teachta Dála, chaill sé a shuíochán san uair dheireanach. So bhí drochlá ag Lucht Oibre timpeall na tíre ach bhí lá maith ag Aodhán Ó Ríordáin agus mar Sheanadóir bhí sé an-ghnóthach agus bhí sé an-ghnóthach sa cheantar. Bhí sé taobh thiar de a lán rudaí a bhí ar siúl sa cheantar agus is Teachta Dála maith é agus duine atá an-ghníomhach. Agus faigheann sé tacaíocht freisin ón roinnt comhairleoirí, Alison Gilliland ach go háirithe, atá an-mhaith ar fad. Agus mar sin de, is dócha go raibh a shuíochán agus beidh sé ar ais. Is beag nár dúirt mé bhí sé ar ais sa rialtas, ach ní bheidh sé ar ais sa rialtas. Beidh sé ar ais sa Dáil. Agus Cian O'Callaghan, b'fhéidir gurb é sin an ceann is suimiúla mar cheap a lán daoine go mbeidh an suíochán ag David Healy ó na Greens. Ach tá rud faoin David Healy. Dúirt sé nach raibh sé sásta vótáil ar ar son ginmhilleadh agus mar sin ní raibh sé go díreach ar an eite chlé mar atá a lán de na Glasaigh ar an eite chlé. So nuair a tháinig na transfers go léir ní raibh sé ag fáil an méid sin transfers mar tá roinnt daoine ollmhór, bhuel an-láidir ón eite chlé sa cheantar freisin mar Mulvaney agus John Lyons agus Michael O'Brien agus so bhí a lán vótaí ón taobh sin ag teacht nuair a tháinig na transfers agus ní fuair David Healy iad. Is mar sin is Cian O'Callaghan a fuair an suíochán uimhir 5. Yeah, so beidh sé suimiúil mar is is saghas daoine mór le rá iad roinnt de na Teachta Dála sa dáilcheantar sin. Chonaic mé cúpla tuairisc le cúpla lá anuas go bhfuair Denise Mitchell an líon is mó vótaí sa tír, an sin fíor, an bhfuil? Chun an fhírinne a rá, níl fhios a'm an é sin fíor. Bhí an méid sin áiteanna ina raibh na hiarrthóirí Sinn Féin ag fáil an vótaí chomh ard sin. Díreach an ceann in aice linn, North West, thiar, thiar, thiar thuaidh, fuair Dessie Ellis vóta ollmhór freisin. Ok, labhair muid níos luaithe faoi Páirtí an Lucht Oibre agus is bua mhór é go bhfuil dóibh go bhfuil Aodhán Ó Ríordáin ar ais sa Dáil. An dóigh leat go bhfuil seans maith aige a bheith ina chéad cheannaire eile den pháirtí? Á, measaim go bhfuil, yeah. Measaim má tá suim aige, is eisean, like, níl mórán daoine ann so is eisean b'fhéidir ceann de na daoine. Níl fhios a'm an bhfuil suim ag Alan Kelly ó Tiobraid Árann ach ní dóigh liom go bhfuil an an éileamh ag Alan Kelly is atá ag Aodhán Ó Ríordáin. Níl fhios a'm, bhfuil Ged Nash, fuair Ged Nash a shuíochán freisin, nach ea? So, i Contae an Lú, so b'fhéidir go bhfuil suim ag Ged Nash ach no, no gan amhras tá tá seans ollmhór ag Aodhán, má tá suim aige, mar mar ní job ní job éasca é. B'fhéidir go mbeidh tú níos fearr fanacht cén saghas job a dhéanann an chéad cheannaire eile, mar b'fhéidir go mbeidh siadsan ciceáilte amach go luath freisin. Ok, Ciarán, chun teacht i dtreo dheireadh an agallaimh, ar mhaith leat achoimre nó aon rud eile a rá just faoin olltoghchán i gcoitinne? Just rud amháin a chonaic mé, agus b'fhéidir is é sin an chéad áit a tharla sé sa tír freisin, san olltoghchán stairiúil sin, an dáilcheantar Theas Lárnach, Baile Átha Cliath Theas Lárnach, Dublin, Dublin South Central, tá 4 suíochán ann agus níl ceann amháin do Fianna Fáil, Fine Gael nó Lucht Oibre. Is an-suimiúil gur chuaigh ceann amháin chuig Sinn Féin, Aengus Ó Snodaigh, ceann amháin chuig Bríd Smith ón People Before Profit, ceann eile chuig Patrick Costello ó na Greens agus Joan Collins agus tá sise ar an eite chlé freisin. Is just suimiúil é go bhfuil, is dochreidte, smaoinigh ar ais b'fhéidir 20 bliain nó 30 bliain agus is dochreidte go bhfuil go bhfuil dáilcheantar le 4 daoine mar sin. Bhíos. So. Sin an, sin an domhan nua. Yeah, bhíos féin ag tuar go mbeidh, de bharr gur cheap mé go raibh an iomaíocht is mó idir Micheál Martin agus Leo Varadkar chun a bheith mar an chéad Taoiseach eile, cheap mé go mbeadh timpeall 60% de na vótaí timpeall na tíre i bhfabhar idir Fine Gael agus Fianna Fáil ach ní mar sin mar a tharla sé.